Ƴewnatayam mawɓe ɓe ɓikkoy ko ndeye ƴewna ɗo gettam, worɓe ɓe rewɓe ko ndeye ƴewna ɗo gettam. Ase hande bo sey toye jamaje am, ase hande bo sey toye nanoɓe am. Emi wari hande min mi ko woɗi, emi wari hande min mi ko hilni, mi wari hande min mi ko woɗi, mi wari hande min mi ko hani. On jarama Fulɓe, on jarama, on gettama Fulɓe, on gettama, on salminama Fulɓe, on salminama, on salminama Fulɓe, on salminama. On kilnike yam Fulɓe, on kilnike yam, on mboɗiyam Fulɓe, on mboɗiyam. On jarama Fulɓe, on jarama, on jarama Fulɓe, on jarama. Himɓe wuro kade worɓe marɓe hakkilo, himɓe wuro kade rewɓe marɓe hakkilo. On gettama aheye, on gettama, on salminama, on salminama. Ko umme kiren siyasa men wala weeta, umme daccen siyasa men ha weeta. Ñalliden hande mbalide e ñallide hande mbalide. On jarama e on jarama, on gettama. E buskuɗanaddiyen kadi malewa lawi gari hande gayenkira. E joni ami homna mawɓe ardiɓe jawro wuro kade biri sani, jawro Isa kade mayalewa, jawro Isa ala hokke sabungo. Miɗon fuɗɗoya lelugo himɓe moftorode to Yusufa, to ma Yusufa, to Yusufa, mi leli Yusufa, aba Yusufa, to ma sannu Yusufa, ila tela biti sannu, ila ila tela biti biri sani, ila pullo misani, ila pullo, ila pullo dabankejo mi leli goɗɗo jembe, mi salminima sanne. Yunusa jijo kade mo mayalewa, Yunusa jijo mi salmini Yunusa Mudu gaji, mi salmini Mamudu Baba Fadi, mi leli Mamudu Musa Baleri, mi mawti Baba Manga Musa Baleri, mi leli Baba Manga Sanu Malawan, mi leli gorko Mariam Toye Malawan, mi leli gorko Mariam Hasan Sasure nagele, mi salminima. Fisde jembe, mi lelima ko ɗuɗi Yauba nagele, mi lelima Yauba Sara woda, mi lelima ko ɗuɗi Amadou Dan Pinse sanno, mi lelima Benana Sinuwa gorko Mayram Pullo Iliyasa se kankejo totoyo to Yunusa Lasa farankejo, mi manti Iliyasa Baba Rasida, mi leli ɓe biri dolo biri, mi salminima Lahir commerçant tasa betel, mi mawti Yunusa Pullo saygankejo, mi omniya ɓe Iliyasa Baba Jalingo, mi sani. Buskuɗanaddiyen kadi malewa lawi gari hande gayenkira. Papa Gute, mi leli Papa Gute Baba Ibrahima sannu, mi salmini ɓe Umaru ɓewejo gondo wombo to Basiru taxe man gonɗo rige, mi sani Nasara Umul Basiru, mi leli Nugu affaire Baba Juhaira to Salisu sannu salankejo wari. Ami lela. Sobajo am joɗiɗo wuro ndo Kayo. Josu Aibu Alhaji Hamidu sannuma. Haba baba Mairam mi salminima. Buba Ngawyi baba e satutil mija. Buba Ngawyi, Buba Ngawyi. Halidu Maroken sannu mi leli. Halagare Buduja sannu mi salminiyo. Ya uba saygankejo mi lelima. An sofer Burkina en mi tani. Tasu Aibu Alhaji Sami Omni. Tasimangdo kayo mi waytatama. Umaru Daji do kayo mi dilli. Umaru Daji sobajo viriade. Mi salminima, mi homnima. To ya urapin fisde mama wari. Ya urapin mi leli ya urapin. Sali Dangote Nasara Hajara yoti. To Yusuf Baleri Sofer Boko wari. To Fadi Bodi Jomadugu yoti. To Suaibu Ardo Umar Saigankejo. Suaibu Ardo mi leli Suaibu Ardo. Peti Sanga Duwala Masa VIP. Yusufa Bauro Kolo Tere Kolomi. Yaya Mogaleji Wombo mi homi. Yaya Mogaleji Sanu mi sani. Be Abdunga Ondal Wombo mi dilli jota. Be Bangida Jodi do Wombo mi sani. Sanu Bangida Sobajo Biriade. Maube Lasa Wombo mi dilli. Maube Lasa mi sani ma. Atwe Dalailu Joni mi sane. Sebde Busengel Pinari Reobeo. Adamu Ribi Alhaji Suleri. Jodido Este Sannu mi sani ma. Abdu Baleri Nasara Lima Sadia. Musa Jauro mi salminima. Doje Soja mi leli. General Limo be Baudi Baralla. Atoye Hassan Joji mi mangtima. Taxi man Samba mi salminima. Musa Bodi Jokade mi sani. Amadou Lainde Jen Farankejo. Amadou Freser Long de Service. Aliou Tike Fils de Totoyo. Yaya Saidu Baba Bukari. Aliou Jamboy Gorko Raihana. Abba Musa Kolejo Misani. Adamu Hassan Saigankejo. Gorko Maimuna Baba Aminu. Amadu Jiga Mahamadu Mihomi. Kabiru Yunusa Aside VIP. Gondo Manju mi salminima. Alidu Yoko Baba Walu Misani. Sali Dumba Kolo Terndo Kayo. Sobajo Abdurrahman Mudu. Alaji Sali Kirbori mi homni. Deradi Kodabo Kirbori mi sani. President Bosco Dauro Kete mi homni. Jauro Garga Kolomi Alasene. Alasene Sure Dotti Jomi salmini. Installation Ardo Dabo Kirbori. Baba Farida Gorko Awa Upullo. Alhaji Mudu Gondo Dokayo misani. Ahuani Buskuda Buskuda Yetima. To Baba Secretary mi salminima. Secretary General mi homnima. Be Abdurrahman Biro misani. Buskuda noddi en kadi malewa. Nyawe ngare hande ka en kira. Halidu Sede Sannu Biriade Leli. Halidu Sede Sannu mami homnima. Be Yau Sede Yau misanima. Haba Yau Sede Sannu Biriade Manti. To Alhaji Hamidu Uddi misani. Alhaji Hamidu Uddi mi homni. Jodi do wuro wombo Biriade Sani. Amana mumini pullo gerewji elniwi. Jodi don do kayo mumini sannuma. Pullo bodejo mi salminima. To Abdul Karimu sannuma na janyebam. Wuro do kayo mi homnima. Sani Besuleki ko sobajo an wamana be Karimu kiko mi woytata on be Isaga Pullo rahajijo mi homni ami hota gandi ma jotta mi homna Modibbo Suley Isa mo gandima mi wartiya hunde hande hami lela sobajo am amanajo mo hayru Hanser Dahiru Hanser Hanser Dahiru dottijo Dahiru marɗo sobaɓe ɓe barka Hanser Dahiru mi salmini.